деген шапалақ, вай ву, той басланбай атыр базизлер. Мен той басқарайын деп қуанып кетсем, бір неміс кеткендей жаман көзбен қарап отырсыздар ғой. Ассаламу алейкум, той оң болсын! Вай ву, настроение жоқ қысадаған кетейін. Бәршеге тойлары оң болсын, жастары бақытлы болсын дейміз. Мінекей бүгінгі ел басқарған құрметлі мінекей ақсақалларымыз, ел танитын құрметлі марқұм ағамыз Бердібай ағамыздың шаңырағында. Және де осы тойымызды беріп отырған апамыз Алмаш апамыздың бүгін тойлары оң болсын, жастар бақытлы болсын дейміз. Енді құрметті достар, құрметті қадірдалар, сіздің де біздің де уақытымызды алмай бүгінгі жастар тойын басындырсақ. Орнымыздан тұрамыз, еске қарай мойнымызды бұрамыз, аямай шапалақты ұрамыз. Ортаға бүгінгі тойымыздың звездалары, бүгінгі тойымыздың жастары болған, яғни жарас пенен Насибаны айқай шулар менен қарсы аламыз. Бол шапалақлар, жарас және де Насиба. Қане қыз жігітлер тойды басайық, мейманларды бірге күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Da güzelsizler bayıkın, güzellikte birbirinin bayıkın. Boy kanada güzelsizler var bolsa. Jaslarımızga kol şapalaklarınız. Бәрекелі, сау болыңыздар, саламат болыңыздар, құрметті меймандар. Өз орларымызға жайғасып отырып алсақ, бүгінгі жастар тойымызды, бүгінгі жарық кешемізді басландырса құрметті әзір. Тойлар оң бола берсін, жастар бақытлы болсын дейміз. Енді бүгінгі тойымыздың әлбетте басылып беретін құрметті жас үлкендеріміз, құрметті ақсақалларымыз бар. Ортаға шақырып бүгінгі жақсы ниетімізді, бүгінгі тойдың ассалауму алейкум деген тоз тілегі менен жақсы ниетімен бүгінгі тойды бастандырсақ, әлбетте осы шаңырақтың құрметті де қымбатлы жас үлкендері, үлкен ақсақалларымыз, яғни тойымыздың иелері құрметті ағамыз Тұрдыбек атлы, және де осындай келін сүріп қуанып отырған Алмаш апамызды, бүгінгі тойымызда ойбалар орны бар құрметті меймандар, құда құдағайларымыз, яғни үлкен ағамыз Азамат ағамызды, және де құрметті құдағайымыз Алмаш апаларды ортамызға шақырып қаламыз құрметті достар. Мұрындық ата анасы екі жастың келешегін ойлаған, жақсы жерден мұрындық ата ана сайлаған құрметті мұрындық ата аналары Азамат ағамыз бенен Михри апамызды ортаға шақырамыз. Және де жас үлкені бар үйдің періштесі бар деп тойханамызда Кеулімжай ағамызды, Фатима апамызды, Рита атлы меймандарымызды ортаға шақырсақ. Келіңіздер құрметті жас үлкендеріміз, бүгінгі тойымыздың иелері ақсақаллар, ортамызға келіп ақ батияңызды, ақ ниетіңізді білдірсеңіздер. Мархамат ортамызға шақырып қаламыз құрметті ақсақалларымыз Тұрдыбек ағамызды, Алмаш апамызды, және де құда құдағайларымыз Азамат ағамызды, Алмаш апамызды, мұрындық ата анасы Азамат аға Михри апамызды, және де Кеулімжай ақсақалымызды, Фатима апамызды, Рита апаларды ортаға
тост тилекке шақырып отырмыз ағайлар. Рахмет. Ортаға келсе құрметті меймандар, бәршеміз ортаға келіп болған болсақ, бүгінгі жақсы ниетімізді, ақ тілегімізді, бүгінгі тойымыздың ассалауму алейкум деген тост тілеклерімізді басасақ. Жас үлкендеріміздің бары келді ме? Ақсақалларым және бір мәрте қарта айтып өтейін, бүгінгі тойымыздың ұлы меймандары Тұрдыбек ағамызды, Алмаш апамызды және де құрметті құда-құдағайлар Азамат аға Алмаш апаны. Мұрындық атанасы Азамат аға Михрийді және де Кеулімжай атлы, Пәтима атлы, Рита атлы меймандарды тост тілекке шақырып отырмыз. Келіңіздер, құрметті жас үлкендер. Сталбек атлы бүгінгі тойханамызда меймандарымыз бар ма екен? Келік, құрметті әзіздер. Жарас ханам бар ма екен? Келіңіз, жиналысты басылап жіберек әзіздер. Келіңіздер, құрметті меймандар. Бар ма? Сталбек және де Жарас атлы меймандарымыз. Бар ма? Келдіңіздер ма? Ой, бәрекелді. Ал, той оң болсын, құрметті жас үлкендер, құрметті бүгінгі тойханамыздың ұлы инсандары. Енді сәл шауқымды тоқтатып, назарларыңызды берман қаратсақ, өйткені бүгінгі тойымыздың иелері және осы тойханамыздың ұлы меймандары өздерінің ақ тілектерін, жақсы ниетлерін білдірейін деп тұрыпты. Әлбетте білесіздер, осы той басланғаннан кейін осы тойдың иелері жақсы тілек айтып өтеді. Сондықтан да құрметті ағамыз Тұрдыбек ағамыз бар болса, бүгінгі тойымыздың жақсы ниетімізді, ақ тілегімізді айтып, одан алдын құрметті Кеулімжай ағамыз бар ма? Құрметті Кеулімжай ағамыз бар екен. Ассалауму алейкум, міне құрметті қонақлар, міне жиенім Жарас, келінім міне бақыт тойына жиналып отырған екенбіз, құдайым сол бақыты болсын, үбірлі шүбірлі болсын. Сол не қылайымыз, сол Шымбайдың әйтеуір нелеріне алланнан бірге болсын, құдайым сол бақытты болсын. Бәшеге ассалауму алейкум, алдында келіп отырған меймандарға рахмет. Ал Жарас інім келін Насиба, не қылдыңыз, бақытты болың, өбірлі шүбірлі болың, тойлар тойлар қоласа берсін. Сол Қарақалпақстанда бір белгілі семьялардың бірі болып жетсе бе? Сау болың, микрофонды зор қалдық. Бір қол шапалақлар бар ма екен әзіздер? Бәрекелді, сау болың. Ендігі нәубетімізді құрметті мінекей апаларымыз, яғни Пәтима атлы, Рита атлы меймандардың да ақ тілектерін, жақсы ниетлерін естісек бар ма екен? Пәтима, бәрекелді. Ассалауму алейкум, құрметті менің туысқандарым, құдаларым. Хәммелеріңізден өтініш. Бір минут тыныштық сақлап, орларыңыздан тұрып, мен інім Бердібайды, Сәтбайды, Бақтиярды еске алайықшы, ағайлар. Бердібай деген құдаңыз қайтыс болып кеткен жоқ еді соң үшін. Бірінші соны айту керек еді. Айтпағаннан кейін біз оны айтқымыз келмеді, өйткені жастардың тойында күліп ойнағанға не жесін. Айтсаңыз бәрін айтар едік. Орнымыздан тұрамыз, құрметті әзіздер, құрметті меймандар, әділді инсандар. Өлі сыйлаған бай болады, тірі сыйлаған би болады дейді құрметті әзіздер. Құрметті марқұм ақсақалымыз Бердібай ағамызды еске алып өтсек. Сау болыңыз, саламат болың, құрметті әзіздер, орларымызға жайғассақ болады. Бүгінгі той бәршемізге оң болсын, қалған жағы жақсы ниет тойлар болсын дейміз. Тост тілектерді давам етсек. Құрметті тойшы, менің мына құдағайларым, құдаларым, осы Бердібайдың баласы Жарасбекті сыйлап, Алмашты сыйлап келген құрметті ағайларым, туысқандарым, қоңсыларым, хәммелеріңізге бүгінгі той құтты болсын. Құдайым неке орында бар, оңалар ат тұяғын тай басар деп
Berdakjan'ın balası adam bolup, neke bugün şağırak kütürüp atırgan eken, kurgan şağırağı büyük bolsın, bosağası berik bolsın, terezesi teng bolsın, içinde ulu menen kızı köp bolsın. Jarasjan, som neke endik jağında barlık akeğinin körmeyen kızıkların anan menen özün kör, übirli şübirli bol, kelinşeğin menen bahtlı, tahtlı, dauletli, ülken azamat bol janım. Ömürde hiç vaqtta sürünbegeysen. Anağın, anağın, jene bir mertebe anağın deyip, anağının altında taqqa durup kizmetinde bol. Bizlerge tuskanşılığın mängi bolsın. Aramız alıs boğan menen keulüm jaqın. So, hami vaqtta kelsem Şınbayğa toyğa keleyin, tuskallarımnın toylarına keleyin. Elimiz tınış bolsın, jürtimiz tınış bolsın. Eki eldin prezidentlerine rahmet. Usu künge jetkergen. Kim alıstan, kim jaqından toylap kep atırıptı. So, toylarımız köp bolsın. Nanday saltanatday sarayda ötüp atırgan toylar toyğa alasqay. So balların baxtlı bolsın Almaş. Endigi jağında denin sağ bolsın. Mına qasındagı tuskallarıñ menen endigi jağında Istalbektan, Ilyasbektan toylarıñ hamesi sen körip birek. Rahmet sağan tamada bala. Rahmet sizge apa. Al rahmet qol şapala körip koyamız hürmet dostlar. Jas ülkeniñ bäri aytıp bolğan bolsaq endi biz bugünkü toyımızda Rita apamız aytdı mı? Barakella. Ahwa. Al meniki hürmetli qonaqlarım, men bugün Jarasjan men Nasibanın ömirinde bir mertebe bolatın baxt toyu, toylar toyqalasın, eki jas baxtlı bolsın, özlerine önep ötsin. Al ham men soğan guva bolayıq. Rahmet apa, sağ bolın, salamat bolın. Rahmet. Eki qudağayımız, hürmetli Almaş apa, hürmetli Almaş apa. Attar da kusay degen. Siz mine kagip tursanızlar, hazır Azamat ağamızdan bir tost talege istemiz. Odan geyin iki kudağayımızdan. Hürmetli mine ki, bugünkü toyhanamızdan oğlu mimaları, kudağımız, osu toyumuzda oybalar ornu bar. Hürmetli azizler, sel tanışlık saklap, nazarlarınızı bermen karatsak, yendigi tost nöbeti, hürmetli kudağımız Azamat ağamızdan jaks tilegen yessek. Assalamu alaikum, su toyga kelgen mimarlar, hammangizga, quda-qudagaylar. Ne bugün balamız Jaras, kızımız Nasibanın toyu eken, kutlu bolsun, özlerine oğun bolsun. Öbürlü şöbürlü bolup, elge el ekli, kalqqa kalaulu jigitler, semiyalardın birevi bolsun. So eki jaqqa teñdi hizmet isine bersin. So kayerge kelsek, hem Şınbayga kelsek, aytaq so Şınbayda agayinlerge toyga kelatırmız dep kelebirek. Bärekele, kol şapalaklar azizler. Sağ bolın, salamat bolın, rahmet azamatığa. Endigi tost nöbetleri mineki kızlar eptin kelip turgan jas ülkelerimiz, hürmetli apamız. Siz tost aytpasanız mineki hürmetli kudağa aytpadır, men aytpayım dep atırıptı. Siz jaksı tileñizdi, jaksı niyetiñizdi bildirip ötseñiz. Jaslarımız baxtlı bolsın, önüp ötsin, bir jaqşı şañaraq bolsın, iki jaqqa da hizmeti buyursın. Ata-anaları alında aman bolsun, jaksı güller köp bolsun. Oy rahmet, sağ bolın apa, ömür jasıñız uzak bolsun. Endi hürmetli eki kudağay ortamızğa kelsek. Ne degen prichoska, ne degen sululık, bir-birine kısap kağan. Nema kitay bir patruşkalap turuğa boladı ya, kitay patruşkalap minege. Oo, tap bir vecherden gatkan eki krasavitsa bir. Biri şapalak orayın demek ne boldı bu? Toylar oğun bolsın, kanday ädemi jarası tursunlar. Endigi tost nöbetleri, bugünkü toyxanamızdın ullu mimanı, mineki bizge kızım bergen, mineki asımızga tuzum bergen, özünün jüreginin jartsın bergen, hürmetli bizdin kudağayımız, yağni Almaş apamızdın jaksı tilegin, jaksı niyetin yessek. Assalamu alaikum, bugünkü toyğa kelgen toyşı qawım. Hammeñizdin ой, ятырмын билмейм, авырып турам. Тойлар оң болсун, жаслар бақытлы болсун, түбі бір шақасы мұң болсун, қызметі екі жаққа теңдей берсін. Өсіріп атқан ұлының қызығын көріп, Құдайым ізіне үхілері ере берсін. Тойға келген әзіз мемалар, һәммең шаңарағында жақсы ниет той болсын, жақсы күнде тойда, қуаншылы күнде қатынаса берейік. Құдашылығымыз мың жылық болсын. Не деген шапалақ мынау? Sağ olun, rahmet, aytkan tiliniz kabul bolsun. İlgerde bir jigit paygambarımızdın alına barıp da. Barıp paygambar, Allah'ın Rasulü, Allah'ın Habibi,
hürmetli Peygamberimiz Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men cennetke bargım keledi. Cennetke baru uşun men ne islüğüm gerek degen sorudu bergen eken. Sonda Peygamberimiz soraptı. Sizde dünyaya keltirgen ananız bar mı? Bar, bar, elhamdülillah bar. Demek sol ananızda barında kadirleğiniz. Sol ananızdın barında manglaylarından, sol ananızdın barında kollarından süyünüz. Sol ananızdın barında kerek desen, sol insanın ayak tabanından süy. Ütkene, jennettin gildi, sol insanın ayak tabanında dedi Muhammed Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ömür jalgan da senin ütken jan bar mı? Meyli şairi, meyli batır anıdan toğan kallarda. Jürügüm jırtılgaydı, kuanışım ortaymaydı. Usunday anası bar adamlar, eşkaşan kartaymaydı deyip, özünün anasını jaks körgüller şapala kursun. Sağ olunuz. Al endigi tos nöbetleri ısı toyumuzdun oylasıqdan beri uayımlap ısı menin bağırlarım bärşi ağayın tosqallarımdı ısı toyga şağırdım. Bärşesi kanday nastrinemin kelip kanday nastrinide üyini qaytadıgın degen uayım menen jürgen. Bugünkü toyxanamızdın hürmetli bizdin anajanımız yağni Alma şapamızdın jaqsı tilegin jaqsı niyetini etsek. Бақытлы болғайсыз, өмірлі шүбірлі болғайсыз, алдында аман болғайсыз. Со, үйхоңыздың бақытлы бол, ойнап күліп жүре бен. Сау болың, ей жаным дейді. Мамаға бір қол шапалақ бар ма? Ей, қайда бұрады сінеқі келіңіз? Елма жақылатты ма? Анамызды көрдіңіздер ма? Мама тос айты батырып көзінен жашып кетті. Мен бүгін бақытлыман деген бұл қуаныш көз жасылары. Ilgerde bir tamada na toydu basqarıp atsa kızdın maması men balası balanın mamasına tos berip atır deydi. Süytse balanın maması ağıl tegil jılaptı go. Ağıl tos aytat jılay, tos aytat jılay deydi. Kızdın maması jılamaydı deydi jay jerde. Şimişki şağıyıp jan jana qarap külüp turgan eken. Süyt tamada wayımlap asten kızdın mamasının qasına kep, ey hürmetli qudağı jılasış, jılaşış mına jılap atır go. Jılaşış dese kızdın maması men jılamayım depti. Мен жыламайм. Мен қызымды бақтым, қақтым, оқыттым, тоқтым. Мен қызымның мінезін біліп, енді құдағай жыласын депті ғой. Жыласа қуанышқа жылайық, бақытқа жылайық. Құдағайдың аты кім? Алмаш. Вау. Есіп тұрсыздар ма? Жүрекпен айтып тұр ғой. Алмаш деп не? Құдағайдың аты кім? Алмаш. Вай бай. Құдағайыңызды жақсы көресіз бе? Әлбетте. Онда деп бір-бірімізге қараймыз. Мен вот, о-о. Yüküğünüzden boyunuz dengeken. Birbirimizde karayımızda kudağayınızda tört söz aytamız. Yani şanım menin kudağayım. Şikolatım menin kudağayım. Sertsam dep maqtap tastan ana kudağay. Oy bayım no men jaqsı köretken qo dep qo. Ketik. Şanım menin marmeladım. Şikolatım. Konfetim. Енді сіз бұл кісіге атпет қайтарамыз. Бірақ бұл инсанның сөзін біз қайталамаймыз. Басқа фантазия ойлап табыңыз. Мүмкін оны тортқа теңеңіз. Мүмкін мазалы бір затларға теңеп төрт сөз айтуымыз керек. Жүрегім менің құдағайым, набатым, снекерсім. Мехребан құдағайым. Қатты шапала барайық. Рахмет. Осындай тату тәтті болыңыздар. Екі жас бақытлы болсын ба? Бақытлы болсын. Екі жас тақтылы болсын ба? Тақтылы болсын. Екі жастың баласы егіз болсын ба? Әлбетте. Кемінде саны сегіз болсын ба? Егіз болсын, сегіз болсын. Екі жас тату тәтті болсын ба? Әлбетте. Екі жас тату болсын ба? Тату болсын. Онда екеуіңіз тыныш жүресіз. Yakışı mı? Birbirimizde karayımız. Gorka. Mene. Adem mi? Sunday insanlar baktığımızda aman bolınız, sağ bolınız deyimiz. Yendigi tos nöbetleri iki jastın mürundık atı anası
Hürmetli bugünkü toyxanamızdın ullu mimarları, yani Azamat ağamızda Mihri adlı murunduk anasın ortağa tos növbetlerine şakırıp kalamız. Assalamu alaikum, hürmetli konaklar. Hoş gelmişsiniz. Bugün sebepşi, balamız, kızımız bahtlı olsun. Dayım, öbürlü, şübürlü olsun. Jaras, bahtlı ol. Özüne, özü boyunsun. Alma şapa, on olsun toylar. Toyga olasın. Kızıkların koyup jüre verin, aldınızda aman olsun. Bahtlı olun. Assalamu alaikum, mimallar. Toylar on olsun. Balam ve kızım bahtlı olsun. Öbürlü, şübürlü olsun. Alma şapa, toylar on olsun. Merli olsun, izinler. Ақыл-қаныңыз көбейе берсін. Ой, рахмет, сау болыңыздар. Бұл нешінші мұрындық балаларыңыз? Екінші. Екінші ме? Айтып өрем, настроение жоқ. Күте бір күліп айтуға болады ғой, деп. Бақытлы бол, деп ондай бір. Мұрындық папаға қол шапалақ. Ал, бәріміз тос айтып болдық па? Інісі, ой, бәрекелді. Мінекей құрметті достар, мінекей тусқан інісі. Hürmetli, bugünkü toyxanamızdın mimanı özünің жақсы тілегін, жақсы ниетін білдіре жак. Ассалаумалейкум әмеге бірінші. Жарас братан, бақытлы бол жеңше. Бәріңіз бақытлы болын. Өбірлі шүбірлі болын ау. Дым көп сөйлейді екен, вообще. Сау бол. Кіте, жақын тұрамыз ба? Жақын-жақын тұрақ. Енді менің балам бақытлы болсын. Менин кызым бактылып, усуакка дейин баратын жерге бардыңыз. Эч жакка бармайбыз. Жерде турабыз. Эки жасты ортага чакырабыз. Олар сизге мазалы торт берет, торт жейбиз жана келиндин бетин ашабыз. Олай болса, курметтүү азиздер, курметтүү достор, Салтанат Сарай ресторанымыздын кыз жигиттери, мазалы тортумузду кесүүгө жаштарга жардамчы берсек, эки жасты ортага чакырып калайык, курметтүү достор. Асықпаймыз, асықпаймыз, тортты кесеміз, тортты кесеміз біргелікте. Сау болыңыздар, болды бол сөйтіп тұрамыз. Енді мына келіннің бетін кім ашса дейді, соған құсайды дейді. Мен ашпай қояйын, маған құсап сөйлеймін, пас болып кетер ауа. Енді оны құрметлі өзінің қайненесі ашсын, келіңіз. Енді келін сіздікі, о, мұрынды ғана ашпайды, өзінің қайненесі ашады. Қол шапалақ болып тұрамыз, құрметлі әзіздер. Опа! Әне. О, молодец. Аха. Ой, молодец. Сау болың, рахмет. Сау болыңыздар. Ал құрметті, бүгінгі той болып атқан екі жас, Жарас және де Нәсиба. Бақытлы болыңыздар. Аллах көсілден, сөз тілден Аллахтың өзі асырасын, қорғасын. Балаларыңыз егіз болсын, кемінде саны сегіз болсын. Ешқашан қайғы қасірет көрмеңіздер. Ал құрметті, шаңырағымыздың иесі құрметті Жарас, өстің, өндің, үйлендің, жұмысқа кірдің, айлық алдың. Ең бірінші алған айлығыңды, тапқан табысыңды әлбетте осы шаңыраққа апарып беруіміз керек. Ең бірінші алған 5 миллион айлығыңды кімге апарып бересіз? Сіз келін қаламыз, бала жүреміз. Ешкімге айтпа. Кімге? Кімге? Қол шапала! Берекет тап. Бақытлы бол, әлбетте. Екінші айлықты, 5 миллион айлық кетті, 4,5 миллион айлықты кімге берес? 4,5 миллион братишкасы. Мәні братишек қуам қаған. Ақшалам ба недім? Сол болсын. Ал, 4 миллион айлықты кімге берес? 4,5 миллион кетті. Апамызға берек. Рахмет деп қойыңыз. А, бәрекелі, сау болың. Ал енді 3,5 миллион айлық. 3,5 миллион айлықты. 3,5 миллион айлықты. Кім артта өсек айтып тұрғандар, ілтимас кітап отырайық ба, я?
İltimas sizlerden. Tuu, toy mınakta tos aytıp atır, mınakta gösek ayıp dur. Sağ olsun. Al endi 2,5 milyon kimge buyuradı eken? 2,5 milyon sonda oñ tarapka eş bermeysin ba? Sonda kayın jurtta degen Sağ olsun. Ay maladis. Al endi hurmetli kayneneñizge. Rahmet dep koyuz. Osınday kızdı oqıttıñız, toqıttıñız. Mineke sağ bolıñ. Aman bolıñızlar. Endi sol tarapten kelgen apamız bar, oğan da beriñiz. Rahmet dep koyuñız ane. Azğantaydan beri bir özine de qasın qoşı meynen ay. Oh. Endi murunduk papa, murunduk mamamızğa berik. Murunduk papası qayda eken bu kisin? Bar mı? Jan meynen ay. Sağ bolıñız. Aq kökür eken. Al murunduğa murunduk mamamızğa berik. Sağ bolın. Sonda kim kök kürmüş ayğa? Orazasız ba siz? Kitte jaqılıp turaşış. Bayağıda tort bermet dep patratqılar deñ, az tort jemeyim dep patratqılar. Sağ bol. Ani boldı boldı boldı. Boldı boldı. Ağañızğa beriñiz. Serozno bolıp turğan ağañız mineke sağ bolsın. Boldı boldı. Ordıña turağı boldı. Qol şapala qurıp qoyamız. Jaras krasavçik. Hem menin kevlin taptı. Al hürmetli nasiba, östün, öndün, oqıdın, toqıdın, jumısqa girdin, turmısqa çıktın, aylık aldın, en birinşi alğan aylığında tapkan tapsında iltimas. Oturayık da mı? Neğin jüzler? Oturayık da. Kimge aparıp beres kelin? Bara koyun. Kimge aparıp beres? Kimge? O! O! Şapalaq! Maladis! Maladis, sağ bol. Dürüst kılasan, osı insanlarda silasan, kim bolmaysan. Al, ikinci aylık. İkinci aylık kimge beres? Kimge? Kimge? Oy, maladis. Kişkentay bala degen mineke kayınınız bar eken ademe. Al, kim? Endi? Endi? Kimge? Şep tarapta general tur koy. Şep tarapta, şep tarapta general tur. Az tort bermesen toydan keyin kıyın bolayın dep turgan jer bar. Na, oñ tarapka baras. Endi? Törkünge tasıyımız. Oñ tarapka, oñ tarapka. Kelin bilet na. Bilet, bilet. Oñ tarapta öz jurtuñızdan rahmet dep koyuñız. Ösirdiñ, öndirdiñiz dep rahmet. Aynan ayın mayda ballar sağ bolıñ. Sizler bar ekensiz toyımız jaqsı ötedi. Sizler bar ekensiz restoranğa payda keled koşuşlar. Aynan ayın sizler bar eken bar bolıñ. Al, birik birik. Ana, ana, ana. Bärine bir bol bolğan bolsaq, hürmetli kelin ornımızğa kep tursaq. Qani, murunduq anamız qap qoyğan eken. Sağ bolın. Maladis. Boldı boldı kel. Aynan ayın hem menin kevin tavaman dep rahmet. Al. Hürmetli eki jas endi bir-birimizge mazalı tort beremiz. Sizler şaŋıraq qurbatsızlar, şaŋıraq degen ol ülken kiyeli. Sonuqtan Şağırağımızdın hürmetli iyesi Jaras, oñ kolunuz binen ömürlük joldaşıñızğa tort berseñiz. Al hürmetli gozal kelinşeñimiz, aytıp asam bola ma? Asıqa beret ekensiz, bunu söyleyip alayın da mı? Jäne beresiñiz. Stop. Mazalı ma? Awa. Bir. Mazalı ma? Awa. Bir. Mazalı mı? Ova. Ve bunu on kaytpaydı kim o? Eki jasqa kol şapalaq! Baxtlı bolın deyimiz. Allah kösildi. Qana bir-birine jarasıp tur. Al endi tortlarda alsaq bola da. Hürmetli. Bugünkü toyxanamızda kızmetli jürgen. Sizler hem alsanız bolat na tortta. Kim? Mobil graflar. Kıta jardan meşşi birikti. Kur, ona kamerası tura bermey degen o. Al endi bir fotoğa tüsüp olamız. Keliniz ortağa bir fotoğa tüsüp olayık. Sauga bolsa kaz üsirde tapsıramız. Jaslarımızga kanday saugalarınız bolsa tapsıra berseñizler boladı. Bugün eki jastıñ toyı. Qana marhamat ortada ädimi bolıp bir süretke tüsüp alıñızlar. Fotograf jigitlerimiz kızmette. Jaqsın niyet toy avunda Şinaladı tuzkanlar bağırında Bolsa jaqsın niyet toy avunda Şinaladı tuzkanlar Rahmet, sağğalarınız bolsa tapsırsaq boladı, hürmetli Sağğalarınız bolsa tapsırsağız boladı, kazır üsirdi ortada turğan kezinde, hürmetli azizler
Sağoları jok bolsa, hürmetli ekjes, orlarımızga barıp, jürege sak bolat. Sağ bolın, salamat bolın, baktlı, birge kol sılasıp, birge kol sılasıp, mineki, jarar şene de nasiba baratır tağaylar. Kol şapalak oramız, bugünkü toyumuzdan jarık jıldızlara. Sağ bolınızlar, sağolarınız bolsa, tapsırsanız boladı, diye batırım. Tapsır, tapsır şişen, apal, canım al. Tizdetik, apa, kanı. Bilip bilip bar, padarkileriniz bolsa, tapsıramız kanı. Hey! Sen deyip jürüm men, sen deyip jürüm men, seni süyüm men. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Gözlerim öldür kara kas, sen izlep jürdüm ajalap. Yendi taptım ba degende, ketpe jürükti jaralar. Süyümen seni her dayım, süygenin tek men bolayım. Bakıtlı kılsam özündü, jok menin baska armanım. Toy bugün, toy bugün, bakıtlı künümüz bugün. Biz bugün, bakıtta jaynaymız bugün. Biz bugün, seni süyümen. Sağolarınız bolsa tapsıra biremiz, hürmet dostlar. Jene de bugünkü toy bolup atkan jigit jarastın jan joraları bar bolsa, stoldan kasına barıp, kolumuzga şampanda alıp, aspanga karıp atayık kanı hürmetle. Bugünkü toy kanamızın krasapçı jigitleri jarastın kadırdalları, joraları bar bolsa, stolga jakın barayık, kolumuzga şampanda alayık. Who the fuck is H.P. Baxter? Jarastın joraları bar bolsa, stolun kasına barayıp, kolumuzda şampanda alayıp. Rahmet. Da jarastın joraları bar mı negizi? Kezete koyun şiş bu ayı bu. Kızgalı koyun bulduk sadakan geteyin. Al kanan markamat. Atayık. Ortamızda lentamızda kespiretin kişkentaylarımızda ortağa şakramız takmakları jaksı niyetleri bar bolsa ortamızda kelseniz hürmetli kişkentaylar kişkentay perişte karındaslarım. Kelinizler. Sağ olun, salamat olun deyimiz. Jarastın jora joldasları mineki şampanda açtı. Yende röngülerge kuysak, hürmetli bizlerden kişkentay karındaslarımız jaksı tilegin aytsa deyimiz. Atınız kim boladı? Malika. Malika, oy maladez. Kanam arğımat özünüzden jaksı takmağınız bolsa aytıp ötseniz. Я иду, иду, ножницы возьму, ленту отрежу. Жених и... Жених и невесту поздравляю. Не айтқанға түсінбедік, бірақ жақсы тілек айтқан құсайсаң. Олай болса, құрметті достар, билеп-билеп, ойнап-ойнап барып тойымыздың лентасын қиып қайтқан екен. Қолап-қолап тұрамыз қана екен. I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. And I know, yeah, I know. Many would like to be in my shoes. And I know, yeah, I know.
Рахмет, сау болыңыз, саламат болыңыз, құрметті әзіздер, құрметті достар. Бүгінгі тойханамыздың ұлы меймандары, бәршеңізге бүгін тойлар оң болсын, жастар бақытлы болсын. Ендігі нәубетте, құрметті әзіздер, бүгінгі тойханамыздың сұраулары бойынша, жастарымыздың сұраулары бойынша ортада тост тілек айтылмайды, тек қана ойнаймыз, күлеміз, викторина ойынларымыз. Және де құрметті достар, сіздер үшін дискотека, бәрше-бәрше сіздер үшін құрметті достар. Ортада тост тілек айтып, уақытымызды алып тұрмаймыз. Бүгінгі жастарымыздың тойы болғандықтан себепті тек ортада ойнап күлеміз әзіздер. Бәршеге тойлар оң болсын, жастар бақытлы болсын. Ендігі нәубет сазлы мәуретлерімізге, қосықларымызға нәубет береміз. Тойлар оң болсын. Тойлар мүбәрәк болсын, және бір мәртебе бақытлы жастар сіздерге Салтанат Сарай тойханасы жамат атынан бақытлаймыз. Енді бүгінгі тойға келген, келе алмаған алыста туысқанларымыз бар. Ана сол туысқанларымыз құрметтеріне бірінші лирик қосықларымыздан бастаймыз. Одан кейін шоқ-шоқ қосықларымыз сіздер үшін болады ағайлар. Анамсыз біреулерін құрдас қатарсыз сағынышта жүрген ватансыз алыстағы туыс қаларым сағынышта жүрген ватансыз алыстағы туыс қаларым арын жолдас балент намысы Сәтлі болсын баслар хар ісін Алыстығы туысқанларым Арың жолдас қалент намысын Алып жүрің елден алғысын Сәтлі болсын баслар хар ісін Алыстығы туысқанларым Жол қадем, қара қалпағымнан сәлем Алыстағы туысқанларым Құтлы келсін, әр күн, әр дем Құтлы келсін, бұл жол қадем Қара қалпағымнан сәлем Алыстағы туысқанларым Енді қосықларымызды заказной сұраулары бойынша давам еттіреміз. Алма Шапаның класслас достары бүгінгі тойға құтлы болсын айтып атыр. Алма Шапаның класслас достарының атынан құтлықлаймыз. Шоқ! Қызыл Раушан болады, мархабат қане. Алма Шапаның класслас достарының атынан құтлықлаймыз қане. Ал менің сүйген аруым Қызыл Раушан. Гүлім әсем Раушан. Жанымды менің жаулаған Қызыл Раушан Қабардай болам көз жазып жүзім балсам Нәп-нәсіп бұралған Өзіңсің гүл арман Біз бейледік әуінге лас қыбыймай Баста тұрмас аяулы жастығымай Қызыл Раушан қол бұрған сенсің бағым Сенші жаным Жанымды менің жаулаған Қызыл Раушан Қарлардай болан көз жазып жүзім балсам Нәп-нәсік бұралғын Өзіңсің гүл арман Алма Шапамыздың класслас достарының атынан құтлықлаймыз мархабат қане Қалардай болам көз жазып жүзімді алсам Өзіңе арайлым Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған Қызыл Раушан Қалардай болам көз жазып жүзімді алсам Нәп-нәсік бұралғын Өзіңсің гүл арман
Жарастың класстас достары, Ақыл менен Айбек бүгінгі тойын менен құтлықтайды. Зарубежный қосықтарымыздан болсын деп атыр марқау атқаны. Жарастың жоралары ұшамыз. Ақыл Айбектің атына мархабат қане. Қосықларымызды Азамат Құда, Алмаш Құдағайдың құрдасыларының атынан құтлықтаймыз. Сүдің бойында, сені іздедім, бәрі ойымда, үміт үзбедім.
Hani jene de jarastın joraları Айбек менен Ақыл бүгінгі тойы менен құтлықлайды. Зарубежный қосықларымыздан болсын деп атыр мархамат. Айбек Ақылдың атынан құтлықлаймыз мархамат қане. Жарастың жоралары Айбек Ақылдың атына мархамат қане. Basan
anda Jüzesip duranda sanda Elde menin krasavşik Basqa biri varma sonda Meyli jawap jazbasan da Jüzesip duranda sanda Elde menin krasavşik Basqa biri varma sonda Meyli jawap jazbasan da Jüzesip duranda sanda Morundık atası Azamat Mekri'den kurdasları, joroları, Joldas Sarbnaz'ın adına kutluklayımız, Berdak'tın klasının kızları, Aru Gülsara'nın adına kutluklayımız, Toykınamızda jayıp, kosuklarımızdan devam ettiremiz. Toylar, mübarek bolsun Markamat, Şıltır Köylek anı bolatkını. Murundık atanın joroları, Joldas Sarbnaz'ın adına, Berdak'tın klasının kızları, Aru Gülsara'nın adına kutluklayımız. Kını. Bir koydun sen için kırdaşam ödne buldum ödne buldum Simpatişli Jok teme körüktüm süyüktüm desem Kasımma gelşir şanımma desem Süyüktüm desem Şıltır güyle Şarası büstüne kırdaşam ödne Jaygana söyle Şanına barsam kalay gitedi Ademi bile Hangimi salsam üydüp Тебя люблю, если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Абрачака. Худа шавун аша сүзүм басаган, сүйөмүн өзүңдү кулак салмаган, сен шумага. Жолтур гүйле, жарасы бүстүнү худа шамошны жай гана сүйле. Жаныңга барсам калай кетеди, адемме биле. Эңгиме салсам үйдүп бүйдүп Насиванын ага жеңгеси Саламат Назлымкандын атынан кутлуклайбыз. Жарастын жоролору Акылбек Айбектин атынан кутлуклайбыз. Мархамат Сталбектин классынын баллары бүгүнкү той менен кутлуклайды. Зарубежный костуларыбыздан болот кане. Анасы Сталбектин классынын балларынын атынан. Жарастын классынын баллары Акылбек Айбектин атынан кутлуклайбыз. Насиванын ага жеңгеси Саламат Назлымкандын атынан кане. Сталбектин классынын балдарынын атынан кутлуклайбыз, мархабат. Жарастын классы Акылбек Айбектин атынан уюшабыз кане. Насибанын ага жеңгеси Саламат Назлымкандын атынан. Жанеде қосықларымызды контр састап жігітлері Азиз, Ұлық, Ашок бүгінгі той менен құтлықлайды. Жарастың класслар шорасы Дәулеттің атынан құтлықлаймыз. Мархамат ажайып қосықларымыз контр састап жігітлері Азиз, Ұлық, Ашоктың атынан. Жарастың класслар шорасы Дәулеттің атынан.
Ақылбек жорасының атынан, Сталбектің жораларының атынан, Айбектің атынан құттықтаймыз қане. Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another life for me. And when I ask about it, when I ask you're hiding from me, confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me, you shot me so damn right. You shot me, then you got me, and I'm like, bum, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum, bum, bum. I loved you and I trusted you so well. Ane konkurs astar jigitler Aziz Oluk Aşok'tun atınan Jarastın klaslar şorası Devlet'tin atınan Aqılbek Aybek Yuşamız gine Stalbek'tin jorularını atınan kutluklaymış jene de. Like nobody, you were everything for me. You shot me so damn, you shot me, then you got me, and I'm like, I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn. You shot me, then you got me, and I'm like, bum, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum, bum, bum. I loved you and I trusted you so well. Және де қосықларымызды Алмаштың досысы, Миваш досысының атынан құтлықлаймыз. Бердақ ағамыздың класының қызларының атынан құтлықлаймыз. Қызыл Раушан болсын деді Миваш досысының атынан. Бердақ ағаның класының қызларының атынан қане. Жатунов сүйген ол гүлдер қиял әні. Ал менің сүйген аруым Қызыл Раушан. Гүлім әсем Раушан. Жанымды менің жаулаған Қызыл Раушан. Бақытқа сені бағар ем қызым болсаң. Өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған Қызыл Раушан. Қабардай болам көз жазып жүзім қалсам. Нәп нәсік бұралғын, өзіңсің гүл арман. Қане, Бердақ ағаның класының қызларының атынан құттықтаймыз. Алмаштың досысы, Миваш досысының атынан. Біз сөйледік әуінге ласқыдай май. Баста тұрмас аяулы жастығым ай. Қызыл Раушан құлпырған сенсің бағым. Сенсің, сенші жаным. Жанымды менің жаулаған Қызыл Раушан. Бақытқа сені бағар ем қызым болсаң. Өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған Қызыл Раушан. Қамардай болам көз жазып жүзім қалсам. Нәп нәсіп бұралғын, өзіңсің гүл арман. Және де қосықларымызды мархамат давам еттіреміз. Камаров көше жігітлері Сәлім Бабур Расулдың атынан құтлықлаймыз мархамат. Класлас торы Камаров көшенің жігітлерінің атынан ғане. Сәлім Бабур Расул Гафурдың атынан ғане. We'll be right back.
pajama jana. I'm on a pink jabas. Don't think twice. Give me cake and nuts. You be my curry. I'll be your rice. My name is PS Wall. Mark Koşen'in jigitleri Salim Babur Rasul Gafur'da atlanırı. Алмаштың класслас досы Бибісәнем досысын атынан құтлықлаймыз марқамат. Бүгін шаршамаймыз. Алмаштың класслас досы Бибісәнем досысын атынан ғыны. Жолғынып бір бейлейік шаң шығарып ортадай. Қуанайық бүгін тек көңілді мұң күйресін. Қыз жігітке күлім деп жігіт қызды сүйресін. Көңіліңді байқайын. Шырқап айдайын, бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай. Жолқынып бір бейлейіп, шаң шығарып ортадай. Сұлу қыздар қайдасың, жүрек сені аңсадай. Алтын жақұт тағайын, қолдарыңа қаншамай. Жүрегіңіз мен десе, қарап тұрмай ендіше. Бейлеңіздер шаршамай. Бейлеңіздер шаршамай, шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай, жолқынып бір бейлейіп, шаң шығарып ортадай. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай, жолқынып бір бейлейіп, шаң шығарып ортадай. Қуанайық бүгін тек көңілді мұң күйресін, қыз жігітке күлім деп, жігіт қызды сүйресін. Көңіліңді байқайын, әнді шырқап айдайын, бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай, жолқынып бір бейлейіп, шаң шығарып ортадай. Және де жарастың класслас жоралары Дәуран Азимнің атынан, класслас жорасы Камалдың атынан құттықлаймыз. Зарубежні қосықларымыз Дәуран Азим Камал жорасының атынан ғыны. Жарастың класслас жоралары Дәуран Азим Камалдың атынан ғыны.